Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg na, hnub no kuv coj kuv tus me tub thiab tus tij laug tus me tub peb tuaj ua liaj, peb tuaj ua liaj deb heev os. Tiam sis tus me tub no nws pheej lawv kev na, nws pheej yuav tuaj no ces thiaj li coj nws tuaj, tiam sis tshav ntuj kub kawg, ib tug tawm hws lug li xwb. Me tub, tshav kub kub es. Tsis kub a? Tub nqhis dej tsis nqhis? Tsis nqhis os. Tub tsis nqhis dej, tub nyob twj ywm tos tij laug hab niam ua laj tog peb li mam mus tsev na. Tiag tiag li na. Tos ib pliag tso, peb tuaj ua liaj deb heev na. Tus tom no yog tus tij laug tus me tub na. Peb cov niam tub peb tab tom tuaj ua liaj. Peb cov liaj no nyob npuas nkaus rau cov suav ntawm no xwb, nws tsis zoo ua. Nws qias qias li muaj muaj cov khaub hlab na, ces tiam sis tsis muaj liaj nyob rau qhov twg lawm ces peb pheej tuaj ua xwb. Ces peb cov niam tub peb tab tom ua liaj na, ntawm no yog ua liaj yub xwb os, tsis tau yog ua cov liaj dawb na, cov liaj kws cog ces tseem tsis tau ua, tseem tsis tau laij tej na, nws tseem muaj nroj ntsuab xiab tej no. Peb ua cov no yog cov kws ua yuav tsiab cov yub rau xwb. Peb tuaj deb heev tuaj, peb tsev nyob puag tim no na, nyob deb heev nws tsaus fuab nws tsis pom na. Peb tsev nyob deb heev los puag tim no ua nws tsaus tsaus fuab ces nws tsis pom li na, nyob puag tim tsob xyoob pluj loog, lub tsev dawb liag puag tim ntav toj, tsob xyoob pluj loog puag tim ntav toj xwb na. Peb tuaj ces peb yuav tsum taug txoj kev nkhaus li nkhaus tuaj xwb, tab kuv tuaj tshwm tim no ces tim lub tsev dawb dawb tim no ces taug txuj kev ncaj nqha tim no tuaj rau nrad hauv lub tsheb tab tom mus mus no ces li mam tuaj rau pem liaj ntawm no. Peb liaj nyob deb, peb liaj nyob npuas nkaus ntawm tsob ntoo kws luag xij ua niaj cav tias nws tuag tau 30 xyoo nws rov qab ciaj no na. Tsob ntoo yog tsob ntsuab ntsuab tim no na. Kuj hnov lawv cav thiab xwb, tsis tau mus txog rau ntawm lub hauv paus xyov yog nws luj lossis me na, tab sis pum cov nplooj saum no ces nws, pom cov nplooj nyob saum no ces nws kuj loj li no thiab xwb. Ces nyob rau ntawm tsob ntoo los rau ntawm peb liaj ntawm no ces nws kuj nyob tsis deb, peb liaj nyob ntawm no, ho tsob ntoo ces nws nyob rau rov tid xwb. Ces kuv ntsib peb li no xwb, kuv tseem tab tom yuav mus ua liaj thiab ces kuv ntsib peb li no xwb, yog muaj dab tsi no ces peb mam rov qab ho sib ntsib dua, nyob zoo na, ua tsaug.